Хьадийна вай, Элчана шуьтуш дийца дохко вай. Цуьнан куьцаш дийцарца пайда эца дохко вай. И вай Элча виначу кху мовлада ва бетта. ЧӀогӀа лерам бан беза, чӀогӀа хьурмат дан деза. И вай Элча виначу кху мовлада ва бетта. ЧӀогӀа лерам бан беза, чӀогӀа хьурмат дан деза. Хьабибуллахь яха веш, вешна пайда оьцур вай. Цуьнан суннат дела деш, ялсамане йохкур вай. Хьабибуллахь яха вар Далла гергахь дезий ду. Цунна салават делар чӀогӀа эзий Ӏамал ду. Хьабибуллахь яха вар Далла гергахь дезий ду. Цунна салават делар чӀогӀа эзий Ӏамал ду. Хьалха бисмилла олуш, Делан цӀарца долор вай. Алхьамдулиллах олуш, вешан Далла хастам беш, сийлахь волчу вай Делан сипаташ дуьйцур вай. Цо Элчанна деллачу дозаллех дуьйцур вай. Сийлахь волчу вай Делан сипаташ дуьйцур вай. Цо Элчанна деллачу дозаллех дуьйцур вай. И вай Дела цхьаъ ма ву, шеца накъост воцу. Хьалхалера ву иза, йийца хьалхе шен йоцуш. ТӀаьхьа вузур ву иза, йийца тӀаьхье кхин йоцуш. Даим дийна ву иза, моттаре а хир воцуш. ТӀаьхьа вузур ву иза, йийца тӀаьхье кхин йоцуш. Даим дийна ву иза, моттаре а хир воцуш. Муха ву техьа ала, цунах тера хӀума дац. Хьалах тера ву ала, кхечанах тера вац. Мичахь ву техьа ала, йийца меттиг хууш яц. Мичахь вац техьа ала, воцуш меттиг яц. Мичахь ву техьа ала, йийца меттиг хууш яц. Мичахь вац техьа ала, воцуш меттиг яц. Хьала Ӏаьржа гуш йолу и вайсийна сигаланаш. Оцу хетина хир яра, цуьнца накъост вахийлахь. ДӀай-схьа Ӏаьржа гуш долу яра Ӏаьржа латтанаш. Дацо долуш хир дара, цуьнца накъост вахийлахь. ДӀай-схьа Ӏаьржа гуш долу яра Ӏаьржа латтанаш. Дацо долуш хир дара, цуьнца накъост вахийлахь. Массо а хӀума гуш ву и, гар бӀаьргашца дац цуьнан. Массо а хӀума хезаш ву, хазар лаьрга дац цуьнан. Массо а хӀума хууш ву, хаар дагца дац цуьнан. Вистхуьлуш а ву иза, лер маттаца дац цуьнан. Массо а хӀума хууш ву, хаар дагца дац цуьнан. Вистхуьлуш а ву иза, лер маттаца дац цуьнан. Иштта волчу вайн Далла элча кхолла валийча, шен нуьрах нур эцна, цу нуьре вистхилла, шена веза Мухьаммад, хьо хила цо ма аьлла. ТӀаккха нуьрий яхъелла, вай элча дӀаваца. Шена веза Мухьаммад, хьо хила цо ма аьлла. ТӀаккха нуьрий яхъелла, вай элча дӀаваца. Сийлахь волчу вайн Далла элча вазва валийча, шен сийлахь юьхьанца Мухьаммад цӀе тиллина. Малхал аша къагийна, баттал аша хаздина. Цу хазачун юьхьанца Мухьаммад цӀе тиллина. ВорхӀе стигала охӀлано Ахьмад ву и ма боху. ВорхӀе лаьтта охӀлано Мухьаммад ву ма боху. Ялсаман чохь ма вуьйцу Ӏабдул-Карим ву боху. Хьо вазвинчу вайн Дала Хьабибуллах ву боху. Ялсаман чохь ма вуьйцу Ӏабдул-Карим ву боху. Хьо вазвинчу вайн Дала Хьабибуллах ву боху. ТӀаккха къолам кхоллана хьукма-къадар язайта. Цу къолам я висмилла, везачу Дала аьллера. Ткъа къоламах язъела ла илаха иллаллах. Цунах хӀуттуш язъела Мухьаммадур Расулуллах. Ткъа къоламах язъела ла илаха иллаллах. Цунах хӀуттуш язъела Мухьаммадур Расулуллах. Делан хӀайбат совдаьлла, къолам бегабеллера. Бегочунна ца доцуш, 1000 шо даьллера. Делах кхерар совдаьлла, къолам беде эттайна. ТӀаккха яздина къоламо ла илаха иллаллах. Делах кхерар совдаьлла, къолам беде эттайна. Цунах хӀуттуш яздина Мухьаммадур Расулуллах. Везачу Деле бицхилла цу къоламо аьллера: Ла илаха иллаллах, АллахӀ ша ву хӀуттур. Ахь хьайн цӀарах тӀе хӀуттуш, хьайн муьрехь ду аьлла. И Мухьаммад мила ву, хаийтахьа аьллера. Ахь хьайн цӀарах тӀе хӀуттуш, хьайн муьрехь ду аьлла. И Мухьаммад мила ву, хаийтахьа аьллера. Везачу Дала вистхилла цу къоламе аьллера: Делах лацалахь, къолам, и Мухьаммад ца хилахь, хьо кхолларг бацара, хьан чу церг яцара. ТӀаккха яздина къоламо берриг къадар дара. Хьо кхолларг бацара, хьан чу церг яцара. ТӀаккха яздина къоламо берриг къадар дара. Бакъо харцо къастор ю цу къематан дийнахь. Вай тептарш кегор ду цу дийнахь шен хьедало. Бакъонан дай хӀоттор бу, харцонан дай бухор бу. Цу къолама йоза вай къематан дийнахь лелар ду. Бакъонан дай хӀоттор бу, харцонан дай бухор бу. Цу къолама йоза вай الهادي أنت الحق، ليس الهادي إلا الله. يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله. أنتم أولياء الله، أنتم أحباء الله، أنتم سادتنا، أعينونا بعون الله. أنتم سادتنا، أعينونا بعون الله. Амин. Фатихьа. ليس من أمتي من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا ولم يعلم لعالمنا حقه. Шен умматах вац боху, воккханиг лоьруш воцург, жимачух къахетам боцург, Ӏелам стаг хьурмат деш воцург. Махьмуд Ӏелам стаг вара, Дала декъал войла. И волчу урамехь цигара кхера вуй. И волчу урамехь машен хӀотта меттиг яц, адам даха меттиг яц. Охьахоьду боккха некъ буй, автобус, машен хӀотта меттиг яц, адам дуккхал ког боккхал язар. Дуккха ши чӀогӀа. حمدا لمن رفع بصنعه السرر. حمدا لمن رفع بصنعه السرر، ولا يحيط به في كنهه بشر. سبحانه من إله وصنع كرما بالمصطفى من به. هو الذي قد أتتنا رحمة وأتت بحسن مصدره الآيات والسور. صلى عليه إله العرش خالقنا وآله من للخلق والنشر. ما لاح بدر وما هبت نسيم صبا، وما تضوع مسك نشره عطر، وما حسين جمال الليل مبتدئا بنظم مولد طه وهو منتشر. من الخلق لنا اليوم فقه بجميع الله بالفضل ينجبر. هذا وقد كان نور العرش بدا بوجه آدم يحيو وهو منتظر. وكان يبدو بألف عام منتزعا لقبر تكفينه فيما به ذكر. وبعده أمر الأملاك خالقنا أن يسجدوا فأتوا حقا بما أمروا. فلم يزل نوره وجهه منتقلا بكل طاهر الذي له أثر، حتى بدا مشرقا من والديه وقد تجملت بعلاه الشمس والقمر. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. طابت أناسيله أصلا وفرعا وقد ساد به بشر، مطهر من سفاح الجاهلية لا يشوبه قط لا نقص ولا كدر. ما فيه إلا إمام مقسم عظما أو سيد نحو للخير مقتدر. هذا وقد حملت أم الحبيب به وليس في حملها كرب ولا ضرر. حتى إذا كملت بحمله حضرت آسية مريم والحور قد حضروا. فجاءت قوم في حين وقد وضعت محمدا وهو بالأنوار متصل. مرحبا، جد الحسين، مرحبا. مرحبا، مرحبا، جد الحسين، مرحبا. مرحبا، مرحبا، يا رسول الله، مرحبا. فاستبشرت وانجلت كل الوجود به، وأينعت وزهت بحسنه الشجر، واستحسن العلماء فيه القيام له تأدبا فهو فيه حاضر ذكر. وجاء في الخبر المروي عنه كذا سماعه ذكر من صلى ويعتذر، وإنه صفوة المولى وخيرته، وهو النبي الذي سار به العذر. محمد أحمد المحبوب مادحه إليه فهو بهذا الله يفتخر. الفاتح الخاتم الهادي بدعوته إلى الهدى ولدين الله ينتصر. الحاشر العاقب الماحي بصحبه عنا الظلم وليل الشرك مدمر. سارت بمولده الميمون طالعه دوادع النحس فالختان منحصر. الطاهر عند أملاك السماء به والجن والإنس فالدنيا لها دار. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا عزا به وعلى صلوا على المصطفى الحبيب دعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لخير الدين قد نشروا. وجاهدوا معه في الله وجاهدوا وهاجروا وله آووا ونصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا. أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون كان العابر مملوءة بعبير المسك هادية من حينها أرج الرضوان ينبشر. عد العصا والسلام والجند يتبعها، نجم السماء ونور الأرض والقمر، وعد ما حوت الأشجار من ورق، وكل حرف قد يثنى ويذكر. وعد وزن مثاقيل الجبال كذا يليه قدر جميع الماء والمطر، والطير والوحش والأسماك مع نعم يذكرهم الجن والأملاك والبشر، والدر والنمل مع جميع الحبوب كذا، والشعر والصوف والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر. وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق المبتعد والمنتشر، وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك والدهر، وعد ما كان في الأكوان يا سيدي، وما يكون إلى أن تبعث السور، في كل طرفة عين يذرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا. ملء السماوات والأرضين مع جبل وفرش والعرش والكرسي وما حضروا، ما أعظم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحصر. تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر، لا غاية وانتهاء يا عظيم لها، ولا لها أمد يقضى وينتظر. مع السلام كما قد مر من عدد ربي والتعب معا والبدر منتشر، وعد أصحاب ما قد مر من عدد مضى بأصحابه يا من له القدر. كما تحيط وتحصي سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر، وكل ذلك مطلوب بحقك أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا. يا ربي واغفر لتاليها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا، ووالدينا وأهلنا وجيراننا، وكلنا سيدي في العفو منتظر. وقد بذنوب لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر، والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد تفرق والأمر منكسر. أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه نبع الحجر. يا ربي عظم لنا أجرا ومغفرة، لأن جودك بحر ليس ينحصر. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه السور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شجع القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه وقوله الفصل في أحكامه عمر. وجد عثمان ذي النورين من كمل له المحاسن في الدارين والظفر. وذا علي مع ابنيه وأمهما أهل الآراء كما قد جاءنا خبر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة والزبير سادة غرر. والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل دجى ولا سحر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم. صلى عليه. صلى على. صلى عليك الله يا عدناني. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى، يا صفوة الرحمن، يا مصطفى، يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني، الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني، هذا الغلام الطيب الأرداني. وازداد في المهد على الغلمان، وازداد في المهد على الغلمان، أعيده في البيت ذي الأركان، أعيده في البيت ذي الأركان. حتى أراه بالغ البنيان، حتى أراه بالغ البنيان، أنت الذي سميت في القرآن، أنت الذي سميت في القرآن. أحمد مكتوب على الجنان، أحمد مكتوب على الجنان، صلى عليه الله في الأحيان، صلى عليه الله في الأحيان. أحمدهم في السر والبرهان، أحمدهم في السر والبرهان، حقا على الإسلام والإيمان، حقا على الإسلام والإيمان. يا ربنا بالمصطفى العدناني، يا ربنا بالمصطفى العدناني، اغفر ذنوبي ثم أدركني، اغفر ذنوبي ثم أدركني. Мухьаммад Башир. И тӀаьхьара байт, я Раббана бохуш. И пхоьалгӀа олуш, хьо дона гӀерташ ду, тхо и муха ду, вешан ду, ца вешан ду. Ниятте хьаьжжина хир ду. Ниятте хьаьжжина. Ниятте хьаьжжина хир ду. Ай, арара суннат дуй, муха ду? Суннат дац. Дац? А хӀума доцу дац? ТӀаьхьара ца дезачо дерг йохкавер дара вайна. Ниятте хьаьжжина. Вай реза дара, متعلم كسلان أفضل عند الله من سبع عابد مجتهد. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, доьшуш волу мутаӀелам, шариӀат Ӏилма доьшуш волу мутаӀелам, оцу Ӏилманца Ӏамал чӀогӀа еш вацахь, мало еш велахь, кӀадо а йоцуш, мало а ца еш, къа а хьоьгуш волу Далла Ӏибадат деш волчу 70-гал веза ву. Кху заманчохь хӀета, хӀета, хӀета. Дала ша бохий вай. Бехке бора вайна. Асма, муха хеташ хьо? Ша хьалур. Ша хьалур. Пайхамаран асхьабех стаг ву Абу Зар бохуш. Абу Зар дуьйцу. Элчано дийцира шайна боху. Дала боху аьлла. И Дала Къуръан тӀехь дийцина дац, элчан мотт тӀехула дийцина ду. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد. Дика хӀума динарг, и дика хӀума 10 са доккхур ду ша боху, я цул сов доккхур ду ша боху. ومن جاء بالسيئة, вон хӀума динарг, فجزاء سيئة مثلها, и санна долуш долу вон ду боху, са доккхур дац боху кхин. Я цунна гечдийр ду ша боху. ومن تقرب مني شبرا, цхьа гех хилла шена герга веана волуш шен лай, تقربت منه ذراعا, цхьа дол герга ву ша боху цунна. ومن تقرب إلي ذراعا, цхьа дол шена герга веанарг, تقربت إليه باعا, хӀара пхьагӀ герга ву ша боху цунна. ومن مشى إلي، ومن أتى إلي يمشي أتيته هرولة. Шена волавелла тӀевеана волуш шена кхоссавелла дуьхьал ву ша. ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثل ذلك مغفرة. Шеца накъост ца веш, хӀара дуьненан лаьтта тӀехь юьззина къинош долуш шена дуьхьал веанарг, цунна дуьхьал и санна долу гечдар эца цунна дуьхьал. Вай декъала дан гӀерташ ву, вай дакъаза даха гӀерташ вац, вай ваьш довла дакъаза. Вай ваьш довла дакъаза. Дала бохург ца до. Вовшах дика ца хуьлу, вовшах зуламаш до. Вай ваьш дакъаза до. Цундела боху, Ӏали Хаввас бохуш волчу, эвлияийн къутб хилла волуш волчу, Ӏабдулваххьаб ШаӀрани устаз хилла волуш волчу оцо боху. Хизир-пайхамар нахана тӀехь паччахь хилча, оцу заман чохь, я эвлияийн коьрта волуш волу къутб нахана тӀехь паччахь хилча, шен ницкъ ма-хӀотту царна дика болу и хилча, дика болу болу бац. ХӀунда аьлча царна хьакъ бу. إنما أعمالكم تعرض عليكم, боху элчано, шун Ӏамалш ю шуна боху, шуна юкъа тӀеерзош. Ткъа шун вон Ӏамалш, оцу Ӏамалш хьакъ верг шуна тӀе а хӀотту боху, цунна хьакъ верг шуна дуьйна а боху. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, элчан асхьабех стаг ву. Оцо боху: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано дийцира шайна боху, هو الصادق المصدوق, и Делан элча, ша вайга а бакълуьйш, шега Делера ду боху, Жабраил малик бакълуьйш ду. إن أحدكم, шух цхьаъ, يجمع خلقه, цуьнан кхоллам гулбо боху, في بطن أمه, шен ненан кийрахь, نطفة, шех доьзалхо кхоллалуш волу тӀуналла йолуш, 40 يوما, 40 дийнахь лаьтта боху. ثم يكون مثل ذلك علقة, оцу 40 дийнахь кхин детта цӀий хуьлу боху. ثم يكون مثل ذلك مضغة, тӀаккха цкъа кхаллал жижиг хуьлу боху цунах, 40 дийнахь кхин. 120 де долу боху, иштта хуьлуш, и кхаа хьолехь хуьлуш. ثم يرسل إليه الملك, тӀаккха малик дохуьйту боху Дала оцу ненан кийра, оцу кхолламан тӀера. فينفخ فيه الروح, тӀаккха са кхуллу боху оцу малико оцунна чу. ويأمر بأربع كلمات, диъ дашца амар до боху Дала оцу малике. بكتب رزقه, цуьнан рицкъа а язде, цо дуьнен чу ваьлча дуур долу. وأجله, цо йоккху йолу Ӏожалла а, зама а язъе, وعمله, цо ечу Ӏамал а язъе, дика елахь, вон елахь, рицкъа а хьанал делахь, хьарам делахь, атта делахь, хала делахь, гена делахь, герга делахь, рицкъа а язъе. وشقي أو سعيد, я дакъазаваьлла хир ву, я декъала хир ву аьлла, иза а язъе. Уьш дӀаяздо боху цо.